Әбей, минең бит һиңә сюрпризым бар. Ниндәй сюрприз тағы? Бына! Атаҡ, атаҡ. Был бит беҙ һинең менән. Ыста, ыста, ыста. Ҡалай оҡшап торалар әле үҙҙәре. Бигерәк кенә лә матурҙар. Бына бында. Атаҡ, атаҡ. Был Майсәрәме әллә ул? Просто интернетта заказать иткәндә акция бара ине. Ике кукланы һатып алһаң, өсөнсөһө бесплатно тигән. Шунан уйланым да, теге Майсара күршенең оҙаҡламай тыуған көнө тип, беҙҙән бүләк булыр тип һатып алғайным.